Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlerle daha önce yapımını kanalımda paylaşmış olduğum bu kare motiflerle kolay bel çantası ya da boyun çantası yapacağız. Bunu yaparken görmüş olduğunuz gibi 4 tane motife ihtiyacımız var. Benim motiflerimin ölçüsü, çünkü videoda sadece sonda bir sıra yapmıştım. Daha sonra 2 sıraya çıkardım. Bir tık büyük bir çanta yapıyorum. Çok fazla değil ama şöyle 13 santimetre benim motiflerimin ölçüsü. Şimdi hemen birleştirmeye başlayacağız. Şöyle motiflerimizin ikisini alıyorum. Ters yüzlerini birbirine bakacak şekilde. Şöyle bakın. Hemen. Şimdi burada birleştirme yapacağız ama köşelerde küçük püf noktalarımız var. O yüzden bunu göstermek istedim. Aslında çok kolay bu çantanın yapımı. Şimdi köşelerde benim 2 zincirim var. İlk zincirin içine şöyle üstten batıyorum ve hemen karşı taraftaki köşenin de ilk zincirinin bu taraftan alttan batarak şöyle tam ortasından batıyorum. Tığıma ilmek atarak başlamıştım. Bakın tığımda ilmeğim var. 2 ilmeği birlikte topladım. Yani direkt sık iğne yapmış oldum. Şimdi burada eliniz sıkıysa ben 4 milimetre tığ kullanarak ördüm. Yine 4 milimetre ile devam ediyorum. Eliniz sıkıysa burada yarım milimetre büyük tığ kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi hemen ilk trabzanın şöyle üzerinden batıyorum. Diğer tarafta yine zincirde yaptığımız gibi bu taraftan alttan batarak içe bakan ilmeği alıyorum. Yani 2 ilmeği birlikte almıyoruz. Yine sık iğne yaptım. Şimdi şöyle üstten battım. Karşı tarafta bu taraftaki ilmeği aldım. Hep içteki ilmekleri alıyoruz. Yine sık iğne yaptım. Şimdi bu şekilde bu iki motifin sadece tek kenarlarını birleştireceğiz. Köşeye geldiğimiz zaman da sadece ilk zincire sık iğne yapacağız ve ipimizi keseceğiz. Köşenin olduğu yere kadar geldim. Şimdi burada hemen ilk zincirin içine yine batıyorum. Üstten battım. Şimdi karşı tarafta bakın yarım trabzan yaparak köşeyi bitirdiğimiz için hemen burada bu ipleri de nasıl gizleyeceğimizi de göstereceğim. O yüzden bıraktım bu şekilde. Şimdi burada bakın zincirimiz olmadığı için hemen buradaki şöyle ilmeklerin tek olarak değil de iki tanesini birlikte şöyle ikisini birlikte alarak buraya da bir sık iğne yaptım. Şimdi zincir çekmeden ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Çünkü zincir çektiğim zaman burada yükseklik oluşabiliyor. Şöyle çektim. Şimdi burası çantamızın alt kısmı. Şöyle bakın bu şekilde. Şimdi diğer iki motifi şöyle katlıyorum. Bakın bir tanesi bu şekilde. Yine diğeri de şöyle. Şimdi burada birleştirme yaparken şu köşeden başlayacağız. Terse döneceğiz. İpimizi kopartmadan arka tarafa kadar devam edeceğiz. Şimdi şu köşede iplerin gizlenmesini ve burada dört köşenin nasıl birbirine birleştirdiğimizi göstereceğim. Şöyle hemen burada başlangıcı yapalım. Daha sonra köşeden devam edeceğim. Hemen tığıma bir ilmek attım. Yine biraz şöyle ipimi uzun bırakarak. Şöyle yaptıktan sonra bakın böyle alıyorum. Şu iki köşeyi yine ters yüzler iç içe bakıyor. Hemen burada yine ilk zincirin içine batıyorum. Karşı tarafta da aynı şekilde alttan batıyorum. Buradan bir ilmek çıkardım ve bir sık iğne yaptım. Sıradan devam ediyorum yine ilk trabzanın üzerinden. Bazen köşeye geldiğimiz zaman bir tane ya da iki tane denk gelmeyebiliyor trabzanlar. Kaydırma yapmış olabiliyoruz. Onu sökmenize gerek yok. Şöyle battığınız zaman karşı tarafta eksik ne taraftaysa aynı yere batabilirsiniz. Ya da burada eksik kaldıysa buradaki şöyle ilmeğin içine iki defa batabilirsiniz. Yani sadece bir iki tane olduğu zaman bunu yaparsanız
belli olmayacaktır. Şimdi ben köşenin olduğu yere kadar birleştireceğim. Hemen orada hem ipleri nasıl gizlediğimizi göstereceğim, hem de dönüşü göstereceğim. Tekrar köşenin olduğu yere geldim. Bakın burada 1, 2, 3 tane köşeyi birleştireceğiz. Yani şu şekilde olacak. Şimdi şu kısım altta kalacak. Şöyle karışmasın. Şimdi şu kısımda katlayacağız. Şöyle katladığımız zaman buradan bakın bu şekilde şöyle buradan döneceğiz. Köşeye kadar geleceğiz. Şimdi burada ipleri nasıl gizleyeceğiz ve 3 köşeyi nasıl birleştireceğiz? Bakın burada ilk zincirin içine batıyorum. Karşı tarafta hemen şöyle ilk köşemiz var. İlk köşenin şu ipi çekelim. İlk köşenin bakın burada zincirlerimiz açılabilir. Hemen burada ilk zincirimiz gizlenmiş. Buraya batıyorum. Burada tabi yarım trabzanla kapattığımız yerde denk gelebilir. Hemen buraya bir sık iğne yaptım. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Çünkü şu arada birleştirme yaptığımız boşluğumuz var. Şöyle orada ortaya battım tekrar. Buradan ilmeğimi çıkardım. Hemen şu ipleri şöyle çekiyorum bu tarafa. Ya da şöyle. Şu ipleri şöyle aldım. Bu tarafa sabitledim. Hemen bir sık iğne yaptım. Şimdi tekrar bakın burada bir zincirim var. Ya da dediğim gibi yarım trabzanın ilmekleri olabilir. Buraya şöyle battım. Şimdi burada köşeyi takip ediyorum. Hemen buradan da battım. Şimdi burada ipimi almadan önce şu kısımdaki iplerimi şöyle çekiyorum. Biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Bu tarafa ipin üzerine aldım. Buradan bir ilmek aldım ve sık iğne yaptım. Şimdi 2 defa sabitlemiş oldum buradaki ipimizi. Şöyle içe alabiliriz artık. Şimdi burada ilk bakın burada da zincirli trabzanımız var. Böyle ortasından batıyorum. Burada fark etmez. Hemen karşı tarafta da yine ilk trabzanımın şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kadrajdan da çıkıyorum arada. Hemen ilk trabzanımın şöyle batıyorum üzerine. Şuradan tek ilmeğini alacağım. Şöyle ipimi de buradan tekrar ipimin üzerine atıyorum. Her seferinde ipimin üzerine tekrar atıp üzerine sık iğne yapıyorum. Tekrar buraya geldim. Şurada bakın zincirden sonraki trabzanımızın ilmeği burada gizleniyor. Sizler daha küçük tığ numarası da kullanabilirsiniz. Şöyle karşı tarafa geldim ve sık iğnemi yaptım. İpimizi de gizlemiş olduk. Hemen buradan devam ediyoruz artık. Biraz yavaş göstermeye çalıştım. Umarım ellerim kapatmamıştır üzerini. Evet, buradan tekrar başa kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Köşenin olduğu yere geldim. Yine ilk zincirin içine batıyorum. Karşı tarafla birlikte son sık iğnemi yaptım. Şöyle bir zincir çektim burada. Burada zincir çekebilirsiniz. Şöyle ipimi biraz uzun bırakarak kestim. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi tek tarafını tamamlamış olduk. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız. Artık göstermeme gerek yok. Şimdi şöyle katlıyorum. Şu şekilde bu taraftan başlayacağız ve terse döneceğiz. Eğer elinizin yönü ters gelirse bu taraftan da şöyle çevirip buradan da başlayarak ters yönde yine köşeleri birleştirerek arka tarafta yine iki köşeyi birleştirip ipinizi kesebilirsiniz. Şimdi ben burayı birleştirip tekrar geliyorum.
Evet, şimdi yine köşenin olduğu yere geldim. Burayı tekrar göstermek istedim. Belki elim üzerine geldiği için görememiş olabilirsiniz. Şimdi burada bakın 2 tane zincirimiz var. Karşı tarafta da 2 zincirimiz var. Şimdi burada arada birleştirdiğimiz sık iğnemizin burada bir mesafesi var ve burada da bir zincirimiz var. Dolayısıyla biz bu 2 zincirin bakın ilkine batıyorum. Şöyle üstten battım. Karşı tarafta yine ilk zincirin içine batıyorum. Buradan hemen ilmeğimi çektim ve bir sık iğne yaptım. Şimdi ilk zincire tekrar batıyorum. Bu şekilde açılmasına endişe etmeyin. O daha sonradan düzeliyor. Buraya tekrar battım. Şimdi ikinci zincirin içine batacağım. Şimdi ilk köşenin ikinci zincirinin içine batıyorum. Şöyle 2 ilmeği birlikte alıyorum. Burada bakın ilmekler ayrılabiliyor. Buradan çektim. İlk zincirle 2 zinciri birleştirmiş oldum. Şimdi bakın burada bu ilmeğimiz açıldığı için ikinci zincirimiz var. İkinci zincirimize de şöyle tekrar battım. Şimdi burada ilk önce şu aradaki birleştirme yapmış olduğum şuraya batıyorum. Şimdi burada eğer ipimiz varsa şöyle ipimizi çekelim. Burada zincir çekmeden ipimizi kesmiştim. Şöyle öne çektim ipimi ve bir sık iğne yaptım. Şimdi böyle öne çektikten sonra tekrar artık yönüne göre tersten aldım, ipimin üstüne aldım. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum ikinci zincire. Her zincire yani 2 defa batmış oldum. Şimdi burada kalan son zincirimizin içine batıyorum. Şu iplerimi, çünkü bunları kesmiyorum ki sağlamlaşmış oluyor. Şöyle bu ipimin üzerinden atlattım. Şuradan pardon, şöyle ilmeğimi aldım ve sık iğnemi yaptım. Şimdi yine köşeden devam ediyorum. İlk trabzanın üzerine battım. Karşı tarafta da yine şöyle alttan aldım. Bakın şu ipimi şöyle yapıyorum. Yani bu gizlemeyi her yerde yapabilirsiniz. Sık iğne yaparken. Çünkü şu kısımda da yine 2 tane köşenin ipi buradan şu kısma doğru böyle üstüne atarak gizleme yaptım. Bakın burada kaldı bir parçası. Gizleme yaptım. Daha sağlam oldu. Yani burada zaten önemli olan bu ipleri gizlemek, birleştirme yaparken gerçekten şöyle bakın alıyorum, üstünden atıyorum. Kaydırma yaparken de bu şekilde rahatlıkla ipleri gizleyebilirsiniz. Evet, şimdi ben sona kadar devam edeceğim. Şöyle pardon, üstten batmışım. Şöyle içteki ilmeği alıyorum. Buradan da alttan batıyorum. Ve ipimi de tekrar yürütüyorum. Motiflerimin birleştirmesini tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Hemen şöyle genişliğinin ölçüsünü vermek istiyorum. Şöyle hemen bakalım. 34 santimetre genişliğinde oldu. Şimdi bundan sonra ben üzerine 3 sıra ekledim. Bir tık büyük yaptığım için, yani şu bölüm üzerine ekleyeceğiniz sıralarla birlikte 15 santimetre olması yeterli. Şöyle bakalım. Benimki 14 santimetre olmuş. Bakın burada biraz yükseltimiz var. Şimdi şu bölümleri de biraz yükselteceğiz. 14 santimetre olmuş. Bu çantayı ben biraz büyük ördüm ve burada 3 sıra daha yapacağım. Dolayısıyla toplamda ya da 2 sıra yapmam gerekiyor, pardon. 2 sıra daha yapacağım. 15-16 santimetre genişliğinde olacak. Hemen motifimizin içindeki bir rengi alıyorum. Şöyle tığıma bir ilmek attım. Şimdi bu tarafta köşenin içine battım. Şöyle bir sık iğne yaptım ve 2 zincir çektim. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi de yine arada saklayacağım. Hemen şöyle çektim. Buraya 2 ikili trabzan yapıyorum. Zincirimizle beraber 3 tane var. Şimdi arada zincir çekmeden sıradaki boşluğa atlıyorum ve ikili trabzan. Şimdi burada başlangıçta trabzanlarımızın boylarını çok uzatmayalım, çok kısa da tutmayalım. Her zamanki gibi
elinizin ayarıyla ilerleyebilirsiniz. Motiflerin ortasına doğru biraz yükselti oluşuyor. Şimdi burada da bakın biraz yükselti var. Dolayısıyla burada şu iki taneyi yaptıktan sonra biraz boyunu kısa tutacağım. Çok fazla değil yani, böyle çok da sıkı yapmayacağım ama biraz kısa tutuyorum, uzatmıyorum. Hemen şimdi birleştirme noktalarına geleceğim. Orada biraz yüksek yapmamız gerekiyor. Hemen şimdi kontrol edelim. Bakın buraya geldim. Aşağı inmeye başladı. Şimdi şu son köşeden önceki boşluğa da yine aynı şekilde çok fazla uzatmadan 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Aralarda zincir çekmedim. Şimdi burada 2 tane köşe boşluğumuz var. Buraya atladım. Tığıma şöyle bakın bir kez ipimi aldım. Üçlü trabzan yapacağım ama bu şekilde ilkinden tek biraz uzattım. İkisini birlikte ve ikisini birlikte. Bir ip aldım. Buraya batıyorum. İlkinden tek, ikisini birlikte ve ikisini birlikte. Tekrar bu şekilde üçlü trabzan yaptım. Tığımıza 2 defa ip alarak yaparsak çok uzun olur. Şimdi yine arada zincir çekmeden hemen sıradaki köşe boşluğuna bakın, burada da ipimizin yönüne göre şöyle üzerine öreceğim. Yine ilkinden tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Şöyle ipimi çekiyorum. 2 ve üçüncüsü. Şimdi buradan yine devam ediyorum. Bakın burada yine biraz yükseltimiz var. Dolayısıyla çok uzatmadan, çünkü bu uzun yaptığımız trabzanların aynı boyunda olması için şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci sırada daha da düzeliyor. İkinci sırada uzatarak yapmayacağız. Hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Burada farklı bir şey yok. Sadece köşelerde trabzanları 3 kere de üçlü trabzan olarak yapıyorum. Ve bu orta kısımları da boylarını biraz kısa tutarak yapacağım. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bu ikinci sırada daha da düzgün olacak. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman da aynı şekilde şu köşelerde bu iplerimizi de üzerine örerek gizleyeceğiz. Arkada yine uzun bıraktıysanız gizleyebilirsiniz. Burada da yapacağız. Şimdi buradaki köşeye geldiğimiz zaman aynen burada olduğu gibi 3 tane trabzan, 2 zincir, tekrar 3 ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Ve başladığımız yere geldiğimiz zaman da burada yine 3 trabzan ve yarım trabzan yaparak, yani motiflerdeki kapanışı aynı şekilde devam ettiriyoruz. Burada yarım trabzanla kapatıp ipimizi keseceğiz ve son sırada yine ana rengimizle bir sıra daha yapacağım. Son sırada üçlü trabzan yapmıyorum. Hepsini ikili trabzan olarak tamamlayacağım ve sonda şu kısımda trabzanların, diğer ipimle göstereceğim onu da. Çünkü daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi son sırada bu ikinci sırayı bitirdikten sonra en son sırada ipimizi kopartmadan ana rengimizle şöyle bakın, herhangi bir yerden başlayabiliriz. Şöyle trabzanımızın üzerindeki ilmeğin iç tarafına doğru batıyorum. Buradan şöyle, pardon, kaydırma yapacaktım. Sık iğne yaptım. Hemen şöyle aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Tekrar şöyle aldım ve bakın tığımı şöyle yatay tutarak kaydırma yapıyorum. Yoksa ilmeğimiz küçülüyor ve burada gerginlik oluşur. Burada gerginlik oluşmayacak. Hepsi aynı ayarda olması gerekiyor. Dediğim gibi tığınızı yarım milimetre daha büyük kullanabilirsiniz. En son sırada bu şekilde kaydırma yaparak kapatıyorum. Şimdi bu motifleri birleştirdikten sonra çok fazla sıra eklemiyoruz. O zaman bu çantanın formu bozuluyor. Yani şekli biraz değişiyor.
O yüzden köşeler farklılaşıyor. En fazla 3 sıra yapabilirsiniz. Eğer motifleriniz benim motifimden yani 13 santimetreden ya da 14 santimetreden daha küçük olmuşsa en fazla 3 sıra yapabilirsiniz. Ya da 2 sıra yaparken trabzanlarınızın boyunu çok kısa tutmayın. Biraz böyle son sırada uzatarak yapın. Bu şekilde de bakın son sırayı tamamlıyoruz. Şimdi ben biraz size gösterirken hatta biraz gergin yapmışım. Biraz daha gevşek olması gerekiyor. Çok da gevşek yapmayın. İlmekleriniz böyle çok geniş durur o zaman. Bu şekilde son sırayı da tamamlayacağız. Tabi bu pembe sıranın üzerine ben bir sıra daha yine krem rengiyle gideceğim. Ondan sonra. Evet, şimdi ben tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet, ben çantamı tamamladım. Hatta şöyle sapımı da taktım. Ben böyle hazır bir sap kullandım. Sizler örgü sap yapmak isterseniz YouTube'da birçok çanta sapı videosu var. Onları izleyebilirsiniz. Orada kolaylıkla çanta sapı yapabilirsiniz. Şimdi burada ben bir sıra demiştim ama şu renkli sıradan sonra iki sıra ördüm. Sonda şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın sabitledim kaydırma yaparak. Hemen ölçüsünü de vermek istiyorum son olarak. Şöyle bakalım. Toplamda 16 santimetre oldu. Artık bu ölçü yeterli. Dediğim gibi en küçük 14-15 santimetre yapmanızı tavsiye ederim. Ondan daha küçüğü zaten artık içine pek bir şey girmeyecektir. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi kolaylıkla da buraya bir çanta sapı taktım. İnternetten uygun fiyatlı çanta sapları bulabilirsiniz. Ya da dediğim gibi örerek de kolaylıkla bir sap yapabilirsiniz. Astar çalışması yapmadım henüz. Çünkü ben astar çalışmalarını terziye ya da dediğim gibi hazır astarlar kullanıyorum. Şu anda astar ve fermuar çalışması yapmadım. Sadece motiflerin birleştirmesini göstermek istedim. O tarz uzun şekilde hani dikiş tarzı işlerini örgüyle birlikte yürütemiyorum. O yüzden bu şekilde ben çantamı tamamladım. Hepinize kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.